بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد أن ألت الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وآله وسلم من أمر لكوتك ألت الله لسنبوكا أنا لبلفاكا نكتابه كم من قواعد الأربع من الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر رحمهم حفظهم الله إن كتابه يركم من كده قواعد الأربع مما جمع من كده مدرسة التوحيد نلحق له باكا ناتلفو شيخ مقدمة بمنتهى شيخ مقدمة الكتاب فولا كبر مقدمة فلوتا ياكي كرنانية كدواتاي amurta kitabo fana ay kullaram boto ay kullaram wacala mun kida muqaddimati dayal la wacala wo dayar la inshallah ngol ban golum binadet alembe dunna kitabo fango kono kana ka qawaidul arba walem landir nyana no nyin kale kilin fo inshallah bimbe floro kala landinya flol seho betendina abdurrazzaq ko innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم، القاعدة الأولى أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. شيخوكو القاعدة الأولى لندن يأكلوا ولا ينتكو أن تعلم يسنلونكو أن الكفار كافرون الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ملتيانكو كيلا صلى الله عليه وسلم أي كليل مقرون إترتل تدمول دمونتيانكو يسونتل نون يسونتل ينلونكو بأن الله قال تعالى هو الخالق على الله سبحانه وتعالى أتلم دارلات الرازق أدمان حرجان ديرلات المدبر أدم مالن كول فنان بيتا مندرلات وأن ذلك البرو نياونيا إلى سنو وكو لا نياونيا كو على بلور نين كول بلا نياونيا إلى سنو لا نياونيا وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام وماتن ندون تمسلميا كو إلى سنو وكو لا نياونيا وماتن وكافر كدانو مسلموت. ودليل قوله تعالى ودليل الله القرآن كنا ولن ألاكو قل إنينكا قل أي إنينكابا من يرزق إتا محمد إنينكا من يرزقكم من السماء والأرض من جمال كلالت الحرج كبو سنغتان بانكوتبا أم من يملك السمع والأبصار من جمال كلال مويندرنا كلال جيرندي ومن يخرج الحي من الميت إنكا جمال كفنتين روشي كندو بلا أكفر فنتين دابنا جمال كندو بني فري بلا ويخرج الميت من الحي إنكا فنان جمال fure bonni cendo bala wa may yudabbiru al-amr bari sininka munanko jemaleka kol be tamandi fasayaquluna Allah ibaflen alatalla da malaka wote faqul wa yasafo yanko afala tattaquna al-taslal allaba al-taslal alla. هذه القواعد الأربع جمعها المصنف رحمه الله تعالى في هذه الرسالة التي اشتهرت بالقواعد الأربع لأنها جمعت جمعت 4 قواعد عظيمة جدا ومهمة يحتاج إليها كل مسلم. أكوني لاندر نانو منت يالنكو سفر لا منت محمد ابن عبد الوهاب ألتل أمال ينفو تاي أي ولا تاي كفون من كتاب نيوكونو منت يالنكا فونتا إكا تولاكو القواعد الأربع كتابو توم وانت لاندر نانو لأن هانين كم مكو أي فدروة لاندريان لا ملب ورارين باكي بكما يارين مثل موبير سولارين لا. لأن بمعرفة هذه القواعد يميز المسلم بين الحق يميز المسلم
بين الحق والباطل يميز المسلم بين الحق والباطل ako ñin kam ko kalonga ke ñin landir nya nanola wolbe muslimo ñin tala ba de mala pour ka soutero ce ka bondiro ce tonya bondi fanya kon wa tawhid wa shirk barka fanan ka tawhido ni fulan ka fo bonyoto wal huda wad dalal ka kandoni filbante ya bonyoto wala taltabisu alayhi al umur isade ko kolte nyamula bulu ولا تنطلي عليه شبهات المضلين إساجة فنانكو في البانتلا كونيا مول تجرم لاكا وأضاليل المبطلين أنين فنان في البانتلا كولو كوتشين سان لا كونسين سان كولو إساجة كول بيت نيامولاما بل إن هذه القواعد تكون له بإذن الله عز وجل نعم العون على المحافظة على التوحيد الصحيح akobar nadir alay alkalla de marokan nyillande nyanano nimmo yakara yelon ibe keleye de marla balati munte yalon ko kale dema kasabati tawhido kam munte abe tewnyari wal iman ar-rasikh barfanan kale dema yajele kasaral limaniya kam munte yalon ko wal limaniyati munte abe sabatin siso kono abe pempending wal bu'd an ash-shirki barfanan minte yalon ko akle be dema la ka jamfa fulan ka fona nonul be mumela الذي هو أعظم الذنوب وأظلم الظلم فلان كفو من تيالان كو أتلم جنوب البي ورماتي أنو أتلم فنامو تونيرو البي تونيروت أتلم تونيرو البيت هذه القواعد أيها الإخوة الكرام أكوني لاندن يانانو أتلم بعدن بونيارنول قواعد عظيمة لاندن يالي منتعب ورارن باش جمعها المصنف سفر لا ياتا يكفون كفون رحمه الله تعالى أما لينفو كاما ليميز بها المسلم بين التوحيد بين التوحيد والشرك ين كما مسلمو اسيبوندين بون نيوترو تشنو توحيد ولا ان فلان كفو اي من توحيدوتي اساسوتي ومن فلان كفو اسي فلان كفو نين فلان سوتي يعرف حقيقه التوحيد الذي خلق الخلق لاجله اسي سوتي روتي كاتونيا اندروتي كسوتي نو توحيدو تونيا مالا منتي يالان كو ولياتنا على تلا دا فيول دا ولا كم لاجله واوجد لتحقيقه ان فنان يفند الدنيا نين كم ولا كم بركا وتا كلا تونيا كلا تامن يعرف من خلالها حقيقه الضد وما ينقضه وهو الشرك بل ولا نيام فنان نين قواعد العرب يبلون فنان كلا ويبس اباتنا لي سوتيروتي توحيد تانولا munta ko ka tawhidu da kala tinya munta ko le mufulan ka alama alladhi huwa a'zamu shay'in naha Allah tabaaraka wa ta'ala ibadahu an munta ko fatandir ko munta ko tele warta fatandir ko be mo met ala talla fatandiro ke munna alqur'ano kono anin ci dal sunno kono yaajele wole mu fulan ka foti ay fatandiro munta ko ay ala jongal fatandi wonna fatandiro mu wato fatandiro kono altalla fatandiro ce munna la jongalla wala mu fulan ka fot wa tawa'ada ahlihi bi ay yu'adhibahum yawm al-qiyamah wa ay yukhallidahum fi nar jahannam abada al-abad ay masandiro fananke ay nyitanda molla kala ilaade ko momun te yalan ko do fulan ka fo kan ati alo be yankan katale yawm al-qiyamah lolungu dimba kono ando fana be du manza jahannam dimbanyi kono fafaw ite funtila kon wa يدخلهم نار جهنم وأن يبقوا فيها مخلدين يجل مخلدين إذا كلا مولتي فنا متانكو إذا بدون لدين باكونو جهنم دين باكونو إذا تلاجي يجل كتبتي كدوما كون لا يقضى عليهم فيموتوا إتنا كلا مولتي منتي يالنكو ساياتي تراجي ساياتي مالاجي يجل alati saya kula nyinne kan itefala wala yukhaffaf anhum min adabiha andum fanan yankan karo nyinde se yandile kan hantento atenta tilto atende yankan kado fan na dozo te talala ko mi ngata be nami o dasol kon wa kullu muslimin qara'a ma ja'a fil qur'an al karim wa sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min al wa'id lil mushrikeen wa tahdid lahum wal 'uqubat allati أعدها الله تبارك وتعالى لهم
يخاف من الشرك أعظم خوف ويحاذره أشد محاذرة ويحتاط لنفسه من أن يقع فيه أو في شيء من جوانبه أكو مثل ما تسي أنغي كرامة القرآن وكونه من جانك ببنياري أن كلا سنة صلى الله عليه وآله وسلم يا كرام منت يالنكو أنات ينكن كتكولتو منت وبلا يدرين فلان كفن تونغلي أنين كمثلا درو تشيلا ni yankan kan ko la mun tan altalla walta aya parendiye ya jele wa ta'ala nam law isaje ko ayol parandi tele isaje ka muslima ma fi silabake akace modu mun ka silabake fulan ka fola ha e ka sila fulan ka fola bakele ka sila e kala je ko a telefona muslim ko des la fengot isaje fana sinace modu mun tayalan ko asa hakilo ti fulan ka foto kala hakilo je ka tambi hakil tuku wal be mu mel isnaje ka sinace modu mun sa fan sansan asafan kala sansan nyin kama ga kana bula ko fulan ka fo nyin kono akana bula hal dula to akotel kon وكما قدمت فإن هذه القواعد العظيمة المباركة التي جمع المصنف رحمه الله تعالى تعين العبد على ضبط هذا الأمر وتعينه على حسن فهمه وعلى السلامة من شبهات أهل الباطل أكونكم غافل نمي ñin kitabo ñin qawaidul arba ñin landir ñaanano nim moya kara yelo aka min tan ke be barakarne be buñaari e cheikh o yeta ay kafun ñin kitabo kono aka de maroche bakire aka jongota la kala be ma kamutaroche yaajel baro ñin kala ko ñi ta kalon bar fana akela fahamro ta la kala lafa akala ñiñandi fulan ka fola koto anin tawhidul koto wa ala salamati min ash-shubuhat ahli batil bar mum fon yalan ko kala walam de maro fon semboti wala kala de mal pour soma ya ciita nyamru mol mun tango mo censa wala la ku nyamru ngolu ni koy be fayle kal lol na de wala hani ko nyin kan mum fuda mum fulan ka fonti nyin don nen tawhidot wa qad bada'aha rahimahullahu ta'ala biqawli wa dhalika bi ma'rifati arba'i qawa'id ذكرها الله تعالى في كتابه ako sewo nyim fokoy bolon na nin landrinya nan la munti an Allah fongale fara kwano kon wa qawluhu rahimahullah rahmatullahi alayhi ذكرها الله تعالى في كتابه يبين لنا المنهج الذي سار عليه رحمه الله aka la foko Allah fongale ta ye fara kwano kono wo kay tandro le kenna ka ko ndina fer silo munte yanon ko sheho e nyi wasilol tay wala noma wala muta yajele في بيان العلم وتقرير الحق والهدى على كويندرو لوندو كويندرو كونو انين كاتونياتا كلا داكا كويندي كلا لوندي انين كاندوتا كلا فوموليه اسلو مونتاجي ولن كاتشودروچه كالكول بيلوندي استلالا القران كان انين كلا سنو كان صلى الله عليه وسلم فهو في كل ما يبينه ويقرره يذكر شواهد ذلك من كتاب الله عز وجل وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم ako Muhammad ibn Abdul Wahhab akira molti munte yalan ko aka ko kunta kala ko indi dino la koto yaajele akira molti watu waade akana sede yar kol tala ene funtindi ka bor Qur'an kono kol mun ko sa ka sede akala bambandi ka toñandi ka bondar Qur'an kono anin ci la sunno sallallahu alayhi wa sallam la yati bi shay min qibali nafsihi abik anin tambi kana ka ba fo bala an ay ko kum foye yaajel aka chodro cela aka diro cela dalilo la mun tan kala bondar Qur'an kono باو دينو بلور دليل كان معرفة دين الإسلام بالأدلة دينو مثل ما دينو أكلنا دليل الله أبيك لون نما ملا كولا مما ياكتن فياكتن نمول كلاكتن هاني باري على يا فتن كلا يا فتن صحابة يا فتن ياكتن ينكا موكلين كلا بلوتا دينو بلور ولك ولا يبني حكما على الهوى أو على التجربة أو على ذوق أو نحو ذلك من المسالك التي يسلكها كثير من الناس في استدلال لما يقومون به من عبادات وأعمال أكا منشك كوتجي كيتجي كمولا فملا نيلا دياكا ورانتا أكا جوكو ها molkala kele kanyum kuso to experience ka hani amanci ko wada amanci fanan ko diyanyo kanne la amanci kala diyanyo kan aka kol fole kan ba anin mun ko sifalo
molla cebarol to mol mun te yalan ko mo jama baje wala la kenyati ni be ni dalilo ni kay ka hani e kala fa ngaati tenne si botalal wara ngaatile akuma kabri ngaati do ay watle waranta ngaati tenne na mol kala kadenne itella dalilo katra wala nyam yaji atako dalilo mo kusa badam ma ala ya foten alquran kono warna cila ya foten ala sunno kono mun tan ka ko dal fersikate sunno ni nakoto warna sahabol ya foten ko am cila mawli nyama sallallahu alaihi wasallam woto amanche motu mun talan ko momo sifam da kam mun cela albatun kol ni kam na alkanim albatu ko sifanje e koy mon si botale cila ya din nak mo karla warantan nkala tele mi ngaji wara kala watle wosi warantan ngayo muna nyinke muna kasle boto ba hani dino mantra wonyama annu sheho fana alhamdulillah aka kokun foye yin kitabo kono comme kitabo ko tola mal kono kokun yalan ka be dending nin ka dino ta kala koyndi abe mu kulti mun te yalan ka ya war qur'anul kono anin kilala sunno sallallahu alaihi wasallam wotira man ta don mun bota allah subhanahu wa ta'ala ka ke ni sheho e mun kida muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah rahmatan wasi'a fa huwa rahimahullah لا يبني شيئا من أمور الدين إلا على قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم أكو فنتجي أكمونتا أكلا فدين لكوتو فيسالا ساترالوري على يا فتن كلا كولن كلا كو على كم الكترالور ولكم عليه الصلاة والسلام ولهذا جاءت عامة كتبه أقول يا نيناتا على كتاب البيمو ميكون بينات رحمه الله قائمة على هذا الأصل إباب اللوري ni aslo le kan ni lon tan fon ko wala yadku al hukm madmuman ilayhi daliluhu min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam aka cite tala yafo na cite fo ko ban ay na dalilo taya sembe ndama ka boni alquran kono atalla rabbana subhanahu wa ta'ala anin kila sunno sallallahu alayhi wa alihi wa sallam وهذه الطريقة هي طريقة الصحيحة التي ينبغي أن يكون عليها كل مسلم أكون إن كينيا من سلوت من تعلمكو ولن سلا تشندوت يجل ولن سلا تشندوت ولن يكيتي سيسمبو يكوكم فوكو دينو لن ينتي يجل لو تا ياسوتو كباركوانو كون ورانتان كبو سنو كون ولن كوت من تعلمكو مسلم سيسم ولن ينتيما لعقيدته برن كولتي كمون تفيسيسو كون ودينه يعني الألبة كوتومال إذ كيف تعرف العقيدة الصحيحة والإيمان القويم بغير اعتماد على كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم أكون نعم شو نعم مبى تكون دركندو سبحانه وتعالى ياجي إبلي مانيا سبحانه وتعالى مرام ده بتلين بتكندي عليه أياتروك إيمان سمبه على تلا كما كمولا أنين كلا صلى الله عليه وسلم كما كمولا وبس سبحانه وتعالى bawo ibe seyoten tafle soko dino la koto alla ba fulen ka tafu wala kila ba fulen ko atafu alla koto isna tafundir kendo so abol nyam fan alla ba ko sesin yajele iba kila ko kila ya ko nyami altalla fu nyam alquran ko no wala tan kila fu nyam sunno ko sallallahu alayhi wa sallam wa kama qala man qala min ahli alilm kayfa yuram alwusul ila ilm alusul بغير معرفة ما جاء به الرسول ako komi forla ya fu nyam lonnal kono lonnal nyim foka kaabe cina nyaade be nyiniro cila ebe futo ka futa kuwal futa dulala kuwal dago ka futa turoto ibe futa no la turoto dile ayatara ko ila kayfa yuramul wusul ila ilm al usul bighayr ma'rifati ma jaa bihi ar-rasul ibe futa nora futa dulato dile aya kabo ni slola yaji kabo ni slola aya tarako imal longa ce fewla monte yalan ko kilal ni wal nat yaji ibe selo no la dile aya tarako iman selen inyanda selela ni kabo slola kada santo maslan wo sulo na santo ima itamal ataka imal longa ce kilal ni mun nat wo ko yaji atasoto nola woto wala indiko pour yefuta no yaji le betam lanin kilala tamini da minna yayi be fulula jando yetaaja saajo ko sinafuta turoto wala mu kuta mun tayalan ko muslimo nyanta lola wala tam wa kana shaykh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah ta'ala kaseeran ma yaqul man faraqa ad-dalil dalla as-sabil wala dalila illa bima ja'a bihi ar-rasul
ako ibn taymiyyah rahimahullah ta'ala tataka nyim fobati ko momun ya fataro ci dalilol momun tiyan ko dalilol tebul ya dalilo fatanyo yal dalla sabili bi fil lasilo kan fil bantiya be malal wala dalila illa bima ja'a bihi ar-rasul an dalila to kuro fo kilani munnata sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa hadhihi jadatul mubarakah wa tariqun qawima kana alayhi al-imam al-mujaddid rahimahullah ta'ala akoni musla barakar molet silole mun tan kambe tilindinne atartalor nga kam mama mun kita muhammad ibn abdul wahhab rahmatullahi alayhi wa kana alayha a'immatu ahli al-ilm min qablihi wa kadhalika min ba'di barfan misl madu al-mamulu mun tan kala al-mam ya koyta yajele misl moliya wol molle mun tan ko ite lonnal be mumme kabo lonnal to mun tan ko wallana janni ni sheho kana anin sheho narin kola ila londo be lori يقيمون أمور الدين على قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم إكلا دين قول بيلون دي على كو كيلا أبي بلور ولكم ولهذا قال لك وليأتنا أن ينفوينكم وذلك بمعرفة 4 قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه ولن ينتكو إبلون وكلا وقواعد نانو لا ولن نانو إبلا لن لندن المنتيالون كو إبفلان كفوني لن ولا بل ولا دنا فنم كلم دان على فن وليفو القران وكونو ثم شعر في ذكرها قاعده تلو الاخرى وقال انا رسلان كدون قواعد نتا كليفو تشيلين بدا بالقاعده الاولى اكاي فلوروتي لاندرنيا فلولا اكول اقال اكو ان تعلم سميلون كودي اتم بكراون ان الكفار وكافرون الذين مليانكو قاتلهم ايتلل رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا صلى الله عليه وسلم مقرون وكافر الترتل نند بأن الله إسنتا ينيلون إسنتا نينا قالت الله ده تعالى هو الخالق الرازق المدبر على المنصور الله منصوتي أتلا حنجندر الله منصوتي أتلا فنمو منصور منتيال أتلا كقول بيتا من وأن ذلك بر ونيا إلى سما ولا نيا وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام وما يدينون مثل ما دينكم وهذا أيها الإخوة أصل عظيم وقاعدة مهمة جدا في هذا الباب أكو أتلم بعد مول لاندرو لاندرينيال منتيالنكو تسانو لمنتيالنكو أورتا باكل أندو لاندرينيال منتيالنكو كمايان باكل من بندا أن نعلم أن الكفار المشركين الذين ورد ذمهم في آيات كثيرة من القرآن الكريم وقاتلهم النبي صلى الله عليه وسلم واستباح أموالهم وقاتلهم صلى الله عليه وسلم كانوا مقرون بأن الخالق الرازق المنعم هو الله تبارك وتعالى أكو إسن نانيلون كانيلون كده نسنيلون كو فلان كفلان كافرون فلان كفنتم المنتيالون كو الذين ورد ذمهم في آيات كثيرة إجلاي رو من تانكو إلى جرال كل ناس لكالي جلاي أرقران يجلي جراي باكل من أرقران آي جماعة كنو أن نكلا صلى الله عليه وسلم يو فلان كفنتم ملة چلي وكافر ما أي ولتا أي چلي أيلا نافلول داندي كالي چلي أي چلي فنا صلى الله عليه وسلم كانوا مقرين تتنو سنتا قال صلى الله عليه أتلين دارلاتي أتلين حرجين درلاتي أتلين نيمال أمان صوتي تبارك وتعالى أتلين كوي فنان بيتاما ما كانوا يقولون إن الذي يخلق هو الأصنام إمام ترك العفوك إلى جلال لن دارلات إمام دارودي إلى جلال أو الذي يرزق هو الأصنام عندي من ينفنان جيكو إلى جلال لك حرجين دروتي أو الذي يعطي ويمنع هو الأصنام أني ما يفنانكو إلى جلال لك ديروتي ولا فنانك متروتي كولا إمام ما كانوا يقولون ذلك إمام ترك وفنون بل يقولون بل تتلك ننفقه الخالق هو الله دار لا هو مؤلد المال الرازق هو الله هرجن الله مؤلد المال المنعم هو الله تبارك وتعالى يجل هرجن الله نعم الله سبحانه وتعالى المدبر الله يتغلفنا كلاجكو كو موم فم متان كو ولك كول بيتامن وما الدمال كول بيتامن الله منصوم الدمال كانوا يقولون ذلك ويقرونه به يتذلك نينفو أنه فني سنتام فنا والله سبحانه وتعالى
بين لنا ذلك في القرآن الكريم في آيات كثيرة جدا أقول لكم اليوتا فلان كفنتمول كافر الله سما وكو الله كو على الدارلات على الحرجندرلات على النيمالات منصوتي isonta wala ala yo fola ay sonte la wala yo ko ndin na alquran ko ni alquran ay jama ko bayyana fiha tabaraka wa ta'ala أن المشركين الكفار الذين قاتلهم النبي صلى الله عليه وسلم كانوا مقرين بأن الخالق الرازق المنعم المتصرف المدبر هو الله سبحانه وتعالى أكو على ينفوكو كلا أكو يندفركو ينفرانك فنتمول ينكاف منتيالنكو كلا صلى الله عليه وسلم يتلچله على ينكو يندر القرآن وكنا فركو إكرام منتيالنكو يسنتلكو isondale ko ala len darlati ala len harjendirlati ala len nemar la mansoti ala len fanam ko be tamandirla mansoti ala ka ko yelmani adiyata nyami huwa tabaraka wa ta'ala ولم يدخلهم هذا الإقرار في الإسلام bari la sono wo ko nyawnya wo medu ni no muslima adino ko kama bayyana dhalika al-musannif rahimahullahu ta'ala komi sheho yako nyami lam yudkhiluhum في الإسلام ومن دون مسلميكم إلى سما ولا قال لنا الله على الحرجين الله على لين كل بيت من الله وما تندون تنو مسلميك دينكم وأن الدخول في الإسلام لا يكون بمجرد الإقرار بربوبية الله وأنه عز وجل الخالق الرازق المنعم المتصرف أكو كاين دان لوكو كاسون كو الله أتلن دارلات أتلن حرجين درلات أتلن نيمالا منصور كل بيت من لا منصو ما تنتي يقول توحيد الربوبيه ولن كسون الله على كلم بايالا على تياتو على مارياتو wo كسون الله على تيالا كسون الله hanni man sika sotato wo man kanyam pour que dun muslima yakono wo dam mamam mochino muslimoti wo mam mochino muslimoti wo mam mochino muslimoti bal la budda ma'a dhalika min al-ityan bilazimi hada al-iqrar bar foyna na tirochi ila sama wo kola wo soye ko nyini tabul islam inyanta mun cino ale yasa wo kumal barka dawo to ka son ba censon ka son ala nan darlat ala nan harjandirlat ala len nemala man soti wo medun no muslima dino ko ala wa huwa an yufarrida tabaraka wa ta'ala bil ibadati wa an yukhassa wahdahu azza wa jalla bit ta'a wa an yuj'ala ma'ahu wa alla yuj'ala ma'ahu sharikun wa an yukhallisa ad-din lahu جل وعلا كما قال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين أكو ني إلى سما ولا وبي سامبل فرو كناتم بروتي سما ني نحكول إلى سما كو ألا أتلن تامال تيات أتلن حرجن دلات أتلن نيمالات أتلن كول بي تامن دلات ونيانتا أتلن يسون فنان كو ياجلي كسون ككلم باندروتي عليه سبحانه وتعالى لباتون كول بي ممن kalata kala dam ma nyini ila batu fengol be mu mekon yalata ya ala ala talla dam mata ya cere la bato be mu mele ila ngani ko la be kuma kono fa ce barot yalata ya cere bar ila ala batun kolla ila no masatar kol be mu mel am ya fero be ce fanan ikana fulama ci ala batun kol kon bay si alata isikal sandro chaye ila ala batun kol be mu mel comme ala ya nyini bul nyami aya ko nyami ay ci baral nyami ko wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu din ala ko ibe ya martin wo fenne kamma fo kad ala tallata kala batu adamma ka kalsandro chaye ila batun kol be mu mel wa kama qala ta'ala jalla wa ala bar fo fona nyam fo ale komi ala ya fo nyam ko deje ala ko alquran ko ko wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an ala ko ala tallabatu alkana fulan ka fu alama hanfent ala talla ko ko deje ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ala minna kitiya sonda nyina dunya tanyinela ko alkana bato ke tengo fennela na man chati alal alkana fen ko de bato na man chati alal damalde subhanahu wa ta'ala wa kama qala jalla wa ala alayhi faqri alqa ayura ko wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut ala ko ngaci laro cile man tasesin kannin cilari amola ko ya ala talla dam mabatu yin kam mo sira dalla batu wajtanibu at-taghut ya fata jalangol nin ko ku yalla fe kala ala altanolto وكما قال تعالى كم عليها من كرجة ألقوا قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ألقوا أخوهم النابا نكرم تلك فولا منتي عليه ولا حرام ينداك ولا منتي
alaka hey alkana wala nyindo alkana fulan ka alama hantent alla tushriku bihi shay'an alkana fulan ka fu alama hantento alabatu subhanahu wa ta'ala damma wa kama qala ta'ala comme ala afanya min ko alako ala lillahi ad-dinul khalis faman tara ate ala leba dino mun tan abe cercererin abe seniarin abe koyrin ko cece ite yelo kontro ta kono anite keneta ite yelo toko ta jela kono anite kenetuta fanan kontro ja kono comme ngata min yamin ko ala bato nyanda seniale ka senia ko cece be seniar nyamin aya to ko cece kuntinan blafala te munte yalon ko e blade tirim bale and wo nyawnya temmanna soto wo tem flo kono mun cere yelo nin keneto tati ka taku ka toki wala kama keke nyinna alako anyi fa kan ado ka ko fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun alakal kana sinanyin ale al kana fulangol nyin ale ayata kal belon nin ko de alatalla da malika daroce alatalla da malika harjendir lati alatalla da malika kol betu tamandi al beson de wala nyami al son fana ale bato tali ya kire Allah badama subhanahu wa ta'ala wal ayat fi hadhihi al ma'na kathira wa naktafi bi hadha al qadr akwar ko ayo mulna to wokoto mulka altalla batota ka damma batu kala itandi wo siyata bakele arpan ay mun dam nan ka chodroce ka fata ka frafulan ka bobe mela ka batota kala kala sandi ala siyata baati akwano kono bal arkwano be ka diamu wonna bawo wala fuma ceda koto mun tayalon ko ala moljindi wala kamma dunya ay dawal kamma annu fara ay fundindi dunya wala kamma pour ko kota kala to nyandi fangol to woto be danna ja inshallah folun kote kanamuru kanyen qaida flota kala seyin kan kala funtini comme c'est hoya fundi nyam inshallah be duwala ba ci ko alsin jamol kono mun tayalan ko ibe lonnin tawhid la mun tawhidote ibe lonnin fulan ka mun fulan ka fodi yamur ye ko la di fulan ka fola ye nyatinin ka tello tawhido ko alay wono sonata bul allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna tinaba wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in